Mae'n hot topic yn recovery. Whether you're recovered or not, yeah. O'n i'n teimlo gyffyrddus y sobor. Wedyn cymryd lein o cocaine o hynna'n upgrade. O'n i wedi gaddo i fy hun. Diwrnod mae fy mab yn cael yn eni. Fydd y diwrnod dwi'n newid. Ond y fewn awr o fy mab fod ar y byd yma, o'n i'n trefnu pigo drugs i fyny. Today we're going to be heading up Moel Faban, which is behind us. Okay guys, let's go! Dwi'n defnyddio hyn i rannu efo pobl eraill sy'n stryglo efo addiction a alcoholism. I rhannu be nath y awyr yr agored i fi. Tra ni'n stryglo to a dal i stryglo ar adegau heddiw. A be mae'n gallu neud i ni i helpu.